family, خانواده. parents, والدین. mother, مادر. father, پدر. child, کودک. children, بچه ها. son, پسر. daughter, دختر. brother, برادر. sister, خواهر. siblings, خواهر و برادر. husband, شوهر. wife, زن. spouse, همسر. grandfather, پدر بزرگ. grandmother, مادر بزرگ. great grandfather, پدر پدر بزرگ. great grandmother, مادر مادر بزرگ. grandson, نوحی پسر. granddaughter, نوحی دختر. uncle, عمو. aunt, عمه. nephew, برادرزاده. niece, خواهرزاده. cousin, پسرعمو یا دخترعمو. relatives, خویشاوندان. son-in-law, داماد. daughter-in-law, عروس. father-in-law, پدرزن. mother-in-law, مادرزن. adoptive parents, والدین ناتنی. adopted child, فرزند خوانده. stepfather, ناپدری. stepmother, نامادری. stepson, پسرخوانده. stepdaughter, دخترخوانده.